Pertanyaan aku baka ke pagi tu. Ukai nyamai menyadi dalam Kristus. Nya meh kitai enda tau enda nyingkang ngagai pengidup ti baru, iya nya pengidup ti dalam roh. Sebedau nya aku ka madah ngagai kitai. Tiap kali aku madah ke jaku Tuhan ba depan tu reti nya kitai masuk ngagai alam roh. Selalu ku nyebut men setu deh ba dalam uhh recording video youtube ku nya deh. Nama kebuah? Tuhan itu adalah Tuhan itu adalah roh. Jika Tuhan itu adalah roh jadi perkataan-Nya adalah roh. Apabila perkataan-Nya dibincangkan, sharing, jadi semua kita tengok bagaimana apa yang Tuhan katakan, jadi kita sama-sama berada di dalam roh. Amen. Laban kitai namanya duduk lalu ninga lalu maya nya Roh Kudus nyapi kitai makai. Nya meh reti iya, ji kitai mereti ke ba Matthew bab empat ayat empat, manusia bukan makan nama ko iya? Ukai semina makai ruti tauka manuk tauka burger, ukai ukai semina nya aja. Enggau leka jaku Tuhan ko iya madah. Mesti ka balance. Amen. Reti nya nama utai ditulis ba dalam Bup Kudus kitai, semua nya penting. Termasuklah mukjizat paling besar iaitu keselamatan. Tuhan mega bisi madah karunia. Ya. Bisi fungsi iya magang nya. Tang Tuhan ngajar kitai step by step, proses demi proses. Iya nemu nama nya runding penegal tua bisi limit. Laban tu agi bekarung ke enggau tubuh tu, laban tubuh tu digaga ari abu, ari tanah. Amen. Nya meh. Iya bisi madah, Roh itu, ku iya, nitihka aja, ku iya. Tang dagin nuan lemi, ku iya madah. Roh itu penurut, ku iya. Tang dagin nuan lemi, ku iya. Nya meh dagin kitai tu, tubuh kitai tu senang kena penyakit. Au. Senang au begitu ja. Bisi expired date iya. Amen. Expired date iya bisi. Puji Tuhan. Lebuh Tuhan merekat, puji ke Tuhan. Tua ngembuan tubuh ti manah, puji Tuhan. Tua ngembuan tubuh ti jai, puji Tuhan. Au, tua ngembuan utai ba dunya tu, puji Tuhan. Tang enti tua ngembuan utai ba dunya tu, tua enda muji Tuhan, bisi utai enda betul. Amen. Bisi enda utai enda betul dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Apa yang Yesus katakan, kalau seseorang itu, okey, apa gunanya kita memperolehi seluruh dunia kalau tidak ngembuan ko iya, pengidup ti meruan belama nya, eternal life, nama guna ko iya. Amen. Seput tauka nafas kitai iya nya siti anugerah Tuhan. Seput nya kitai ulih bandingka iya enggau Roh Kudus. Seput nya Roh Kudus tadi. Enti Roh Kudus dichabut ari nuan ulih enseput ke enda? Enda ulih. Kita akan mati. Sebab itu Tuhan mengatakan badan ini adalah rumah Roh Kudus. Menyadi dalam Kristus, mayuh orang agi ngembuan pengidup ti lama. Pengidup ti lama enda tau enda dibuai kitai. Amen. Enda tau enda dibuai kitai. Penting amat. Laban Jesus kitai tu okey, boleh dikatakan bersyarat. Jikalau engkau berbuat demikian, aku akan berbuat demikian. Jikalau itu, aku akan memberikan begitu. Boleh dikatakan bersyaratlah, okey. Tetapi Tuhan memberikan dengan secara sukarela. Nyadi dalam Kristus, awak ke baka ke pagi tu, Tuhan nego ati, runding, enggau semengat kitai. Kitai enda ulih ngembuan pengidup ti lama. Ya. Ngembuan pengidup ti suam-suam kuku. Ya. Nya meh kitai nadai meda pengawa ajih dalam pengidup kitai. Pekara-pekara yang ajaib kita tidak dapat melihat kenapa? Sebab kita tidak mengambil serius. pasal Tuhan. Amen. Nya meh nama kebuah iya kitai agi suam suam kuku. Pia ku madah ngagai kitai semua, pia ku madah ngagai aku empu. Ukai nya mai. Ya. Tau ke disebut aku struggle pan bisi aku sepe ku. Ukai nyamai-nyamai. Amen. Laban kitai nemu kitai beridup begulai enggau sitan ba dunya tu. Semina tu anak meda sida aja. Begulai enggau sida nya meh 24 jam. Ba dia bisi iya, ba dia bisi iya. Laban jaku Tuhan madah mereka seperti nama ba udara ku iya. Roh jai nya ba udara ku iya. Seperti singa mengaum-ngaum ke ngiga orang ke ulih iya aja. Dalam reti ti bukai 24 jam iya ngiga kitai. Nyadi, nuan enda tau enda 24 jam di dalam roh, di dalam jaku Tuhan. Ah, nya ke bendar iya amat. Amen. Nya alai lebuh kitai ditegur Roh Kudus, nuan enda sebaka agi. Jaku nuan pan enda sebaka agi, gaya nuan pan enda sebaka agi. Au, laban utai tu enda ulih ditipu. Depan bos tua dalam kompeni, ok bos, terima kasih bos, ok. Sekali datai di rumah, oh, main daun sekupung. Dia nya datai ba tempat tua nyin baru ga, tempat nuan kerja, orang briefing, hormat. Nadai, enda ulih bekenya. Lebuh Roh Kudus nego nuan enggau aku, dalam rumah tua bekenya, dalam kompeni tua bekenya, dalam nama nya rumah panjai kampung tua, tua bekenya sama aja. Nama kebuah? Laban tua enda tau enda mandangka pemanah Tuhan ngagai orang bukai. Urai eh, orang enda tau enda nemu au pemanah Tuhan ti bisi ba tua. Mereti kitai. Mayuh orang ka kediri-kediri bekenya asal aku enggau Tuhan aja lah anang ngawa orang-orang lah. Enda. Laban Tuhan ngena nuan enggau aku betul. Aku deka madah ngagai nuan aku deka tu aku deka nya. Kerja ke pengawa aku reti nya orang bukai meda pengawa aku ba nuan. Reti nya nuan atau enda nyadi piring ti kudus Ti bebau rengut ngenyenangka ati Tuhan. Secara tidak langsung iya, nyadi kitai tu nyadika boneka reti iya. Anak patung ke nya aja. Ya, kosong ke diri empu masuk ke nama nya? Jaku Tuhan ngagai tubuh kitai harus dikosongkan nama utai ba dalam ati nuan enggau ati aku. Pengawa tauka pengidup ti lama harus dibuai kitai. Ya. Tu pun bekenya, betulak ansur enggau pengawa petang. Ok. Kitai ka nyaga ati pangan diri. Iya ukai Kristian tang tua Kristian, tang iya ngereja ke pengawa jai. Enchuri, bula, bersaksi bula. Laban iya kawan rapat tua, ok. Bisi deh meda orang enchuri tunggis aku. Nadai nadai ku meda deh kaban rapat tua enchuri nya. See, kitai ulih meratika dia bertolak ansur enggau pemetang. No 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 no. Kudus tetap kudus. Hukuman tetap hukuman. David nadai enggau beperang. Meda siku indu ti benung mandi chukup bajik. Laki indu nya enggau orang beperang. David ngasuh orang munuh laki iya lalu beleman enggau indu nya. Orang ke diguna Tuhan amat-amat David. Beleman enggau indu nya, bulih iya anak. Nama ku Tuhan? Ketegal pengawa jai nuan, nama ti ku iya? Anak tu ku bunuh. Ti kitai merati. Pia mega iya Tuhan ngerejaka pengawa nya. Kingat, mimit aja beleman enggau orang, bisi anak, anak ku bunuh. Nuan enda tau enda ngerejaka pengawa aku, aku begunaka nuan. David bertobat. Kita ulih meratika, mimit aja. Pia mega Moses enda ulih masuk ngagai Tanah Perjanjian. Ketegal nama? Mengingkari arahan ketegal meri bala sida Israel nya ngirup ai asuh Tuhan tekung nya tekung tu tang iya. udah mengingkari ngeluai ari utai dipadah, reti nya di luar ari jaku Tuhan, iya enda ulih masuk ngagai tanah perjanjian. Amen. Semina enggau semina nuan enggau aku aja nemu tua beramat-amat kena nitihka Tuhan. Semina nuan aja personal. Aku enda ulih ngumbai nuan tu enda enda personal. Nya diri empu nya. Nya alai tu dikumbai perjalanan nuan enggau Tuhan. Itu perjalanan kamu dengan Tuhan dan saya pun mempunyai perjalanan saya sendiri dengan Tuhan. Kenya reti iya. Enda ulih enda ulih bebaik-baik. Nama nya enda ulih bebaik? Kitai Kristian bebaik ah. Okey. Keselamatan hanya untuk siko aja. Individual. Nya meh jaku Tuhan ngakim. Enti nadai ngakim, ah ulih iya dua, tiga. Tang laban aku ngakim siko-siko, reti nya nama? Individual. Amen. Nya meh kitai enda tau enda muai pengidup ti lama lalu ngembuan pengidup ti baru. Ji kitai meratika ba Episus bab empat ayat 17 datai ke 24. Kitai sama macha Episus bab empat ayat 17 datai ke 24. Uji kitai meratika nama utai ku iya ditu. Jaku Tuhan ngagai Episus. Nya alai, aku netap lalu nekanka tu dalam nama Tuhan. Badu agi diau baka orang bansa bukai ke enda menuku runding. Okey, menuku runding. Kingat. Runding sida iya nyau petang lalu sida diseraraka ari pengidup Allah Taala laban sida iya nadai nemu utai sereta kih. Sida nyau enda nemu malu agi, udah teleba reti nya, udah terbiasa lalu udah nyerahka diri ngagai pengidup ti kamah sereta seruran ingin deka ngerejaka semua macham ulah ti kamah. Nya ukai utai ti dipelajarka kitai pasal Kristus, laban kitai tentu udah ninga lalu diajar pasal iya. Laban pemendar endang dalam Jesus. Jesus empu nya meh pemendar. Kitai udah diajar muai jalai pengidup kitai ti lama. Ulah ti lama ti rusak sereta ditipu pengingin pengidup nya. Laban kitai muka pintu ngagai Sitan, nyadi iya ulih masuk secara legal. Amen. Lalu ngelakka runding enggau ati kitai diubah nyadi baru, lalu kitai nyadi mensia ti baru ditempa neladan gamal Allah Taala, lalu nyadi amat lurus sereta kudus. Nyadi utai tu lebih ngagai sapa nuan di dalam Tuhan. Amen. Enti kitai nemu kitai tu sapa dalam Tuhan tauka kitai nangi kini-kini penunga aku Tuhan bisi meda aku, kia aku Tuhan bisi meda aku sebedau aku berandau enggau siko tu Tuhan nemu runding aku, Tuhan nemu ati aku. Nyadi aku enda tau enda takut. Takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Anakku binasa, Hosea, anakku binasa kerana tidak mendengarkan firmanku. Nyadi tua pun charut, nyadi kitai tu baka bedus ti tesat. Amen. Baka bedus ti tesat. Kitai bisi tiga poin ditu ari Episus ba empat ayat 17 24 tadi keterubah iya amat iya nya runding ti enda menuku. Aku selalu nekan tu ngagai kitai. Aku ulih ngasaika nya. Kitai refresh baru, runding tu siti tempat endur information begumpul, maklumat kitai begumpul. Ya. Kitai nemu kitai bisi gate of the eyes, gate of the ears kitai, ya. Nyadi runding kitai tauka ba dalam untak kitai tu sigi tempat endur information nya besarang. Kingat, kitai enda ulih nagang info tauka maklumat sitan tauka sitan uhh meri. jaku jai ngagai tua. Tiba-tiba aja runding tua jai. Aku bisi runding masa nya. Tang aku nemu aku enda ulih nyekat runding nya tang pemutus runding bisi ba nuan enggau ba aku. Benih pengawa jai, runding ti jai. Runding Jesus bisi ba sepiak tu, runding sitan bisi ba sepiak tu. Nyadi utai nya belaban dia. Au CPU, komputer CPU eh. Belaban. Nyadi nuan enda tau enda milih ni bagi keka nuan. Pemutus ati nuan empu. Enti asai iya tusut runding, besampi. Jesus lalu ngelaban sitan ngena jaku Tuhan. Kitai nemu ba padang gurun. Tujuh uh, sorry, 40 hari, 40 malam berpuasa. Sitan nemu, sitan mansang ka nguji iya. Keterubah iya, asuh ruti tu, asuh batu tu nyadi ruti. Disaut Jesus, mensia ukai makai ruti aja, tang enggau leka jaku Tuhan. Ok, deal. Udah nya, kedua, Ko Sitan madah, Enti nuan sanggup nyembah aku, aku deka meri seluruh dunya, ko iya. Nama ku Tuhan? Anang nguji Tuhan nuan, ko iya. Jesus, iya enda terus terang madah, Aku meh Tuhan nuan. Besugang dia, enda. Bah, kati nama diatu Jesus deh? Aku Tuhan nuan. Nya meh iya madah dia, Anang nguji Tuhan nuan. Ok, deal ku iya dia. Sekali da agi, ketiga kali iya. Sitan nya ngemai iya ngagai tempat ti tinggi. Awak ke nuan labuh, ngambika bala malaikat nagang kaki nuan ngam uhh megai tauka nagang kaki nuan ngambika udah tai da baruh enda terhantuk enda nama enda semua ku iya. Ngena jaku Tuhan iya. Iya ngelaban Jesus. Iya enda nemu iya ke original sekali ba depan mua iya. Amen. Sama aja. Anang ngelaban Tuhan nuan. Sembah iya siko aja. Tuhan selalu ngena jaku empu ngelaban sitan. Pia mega baka kitai ke pagi tu. Enti runding ti enda manah, kitai bisi autoriti besampi. Aku mabut runding ti jai dalam nama Jesus. Nyadi tuan atau enda, udah tua besampi baka nya, tuan atau enda ninggalka tempat tauka dini-dini endur tua berada tauka tua bekerja. Amen. Enda tau enda. Nyadi, runding ti enda menuku, sapa merintah pengidup nuan? Nya meh merintah ati sereta pengidup nuan. Sapa merintah diatu? Apai nuan? Indai nuan? Enda. Ingat, orang yang buta akan membimbing orang yang buta akan jatuh ke dalam lubang. Kitai tu mensia aja. Pastikan diutamakan iya nya Roh Kudus ti membimbing kitai. Ukai apai, ukai indai, ukai kaban belayan. Ukai madi. Pastikan tua bela ngambi Roh Kudus bela ngambi Jesus nya secara individual. Tama dalam pengidup tua. Anya ke bendar iya amat. Sebedau tua ngajar orang bukai, sebedau tua nyadi teladan. Laban utai nya baka benih disimpan Tuhan dia tepok iya ngagai ati nuan siti aja. Aku ka meda iya berapa lama iya tumbuh dia. Bisi sekeda benih nya tumbuh lima taun aja, alu dikena Tuhan bekhotbah, berkongsi karunia Tuhan nyadi sitan, takut, pengerai datai. Amen. Lima taun aja. Bisi sekeda nya tarik ditegur Roh Kudus aja dalam satu hari dikena Tuhan semua nama tepangai ba kitai bekeni gaya. Bisi sekeda iya 15 taun udah ditanam enggau Jaku Tuhan empai besai-besai, empai bebuah. Tang ku Jesus madah, enti kitai meretika ba Yohanes bab 15 ayat 16, Aku ka kita berbuah berkali-kali lipat, ku iya. Tiap-tiap iku orang Kristian enda tau enda berbuah. Enti nuan enda berbuah reti nya bisi something wrong dalam pengidup nuan. Amen. Laban dia meh pengaya kita, dia meh alai ati kita. Matthew bab enam ayat 21, my favourite verse, Di manakah hartamu, di situlah hatimu. Di di manakah hatimu, di situlah hartamu. Ulih. Nya meh ati tu penting. Laban kitai deal enggau pengawa sitan, betul. Kitai selalu munyi tu, kereja ke pengawa Tuhan berkat nitih ari belakang. Aku setuju. Aku udah bulih nya. Genggam meh. Tang kingat, kitai deal enggau pengawa sitan. Amen. Baka aku selalu madah, lebuh nuan ngindik jaku Tuhan, nuan begulai enggau Tuhan, Roh Kudus membimbing, jaga. Haa. Mesti ka alert kitai. Mesti ka alert. Laban enti enda pia, sida iya nyamai ngelaban kitai. Orang ke bepenemu dalam Tuhan, sida iya deka dikelingi mayuh agi. Nyadi kitai mesti ka dikelilingi ulih jaku Tuhan. Nyadi ke terabai tua. Nyadi ke terabai tua. Ni nangka ulih sida ngereja ke tua. Terabai tua ukai semina jaku tang api Roh Kudus ti enda ulih ditego bala sitan. Indah enti nuan besampi, ko kitai besampi besampi nadai tekulih ulih betaun-taun besampi nadai tekulih ulih. Kingat, masa aku ukai masa nuan. Masa aku perfect. Aku nemu maya nuan nyau beabis ati ngagai aku, lalu aku nemu nuan semina ka ngarap ku utai ke ka nuan aja, runding mensia. Amen. Laban dia meh alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Matthew bab 6, 21. Nyadi tua enda tau nak beperang au enggau sitan. Enda ulih enda. Nadai excuse. Semua bekenya magang. Tua enda ulih defend aja enggau orang main bol. Enda ulih defend. Oh, enda ulih masuk sida iya. Enti bekenya, tua bela sama kusung-kusung. Nadai penyadi. Reti nya, nuan empai chukup kuat. Nyadi, tua deka satu kusung, dua kusung, tiga kusung. Kitai mesti ka nyerang. Anang defend defend aja. Defend defend tua sigi amat kuat. Tang tua enda tau enda nyerang. Reti nya tua enda tau enda ngalahka sitan enggau jaku Tuhan. Ngalahka pengidup lama enggau jaku Tuhan. Ya. Nyadi tua enda tau enda ngaga runding tua nyadi baru. Nya meh nesal ati tu penting. Amen. Nesal ati tu penting. Nama kebuah? Uji kitai meratika ba Jeremiah bab 20 ayat 12. Jeremiah bab 20 ayat 12. Jeremiah ditu iya bersebana. Au. Sebana iya enggau Tuhan. Sebana ngagai Tuhan iya. Tang iya nemu, au. Tang iya nemu Tuhan tu ngabas ati runding kitai enggau pengelurus. Nya alai jaku iya munyi tu ngagai Tuhan. Jeremiah bab 20 ayat 12, Tang Tuhan ti ti pemadu berkuasa, nuan endang ngabas ati enggau runding orang ngena pengelurus, kena kekudusan. Nuan nemu utai ti di dalam ati enggau runding sida, puji Tuhan. Uji kitai merati iya acknowledge nya tadi, Jeremiah nya iya acknowledge nya tadi, Nya salah siti nama utai ulih digaga Tuhan. Amen. Iya ulih ngabas runding nuan. Iya ulih ngabas ati nuan. Nadai utai dipelalai ke. Nya alai awakka aku meda nuan malas penyai bala munsuh aku. Laban aku udah nangika pekara eh laban aku udah mangaika pekara aku ba jari nuan. Beserah reti iya. Ke aku beserah ketegal nuan ulih ngaduka pengawa tu. Menyadi dalam Kristus, dalam pengidup tua, tua enda ulih beserah ngapa enti tua enda amat-amat ngelala orang nya. Tua enda ulih begulai enggau iya enti enda tua ngelala iya tiap-tiap hari. Amen. Saudara, baka kitai diri menyadi, ari mit sampai besai, temu tua bekeni gaya iya tu nya, ah nya iya. Sama kitai enggau Tuhan pun bekenya mega. Nya meh enti manah, enti baka bisi budak tauka iya ke memit baik aja ngagai kereja kitai. Nadai ngawa awak ke iya. Nemu reti bekeni gaya laban utai tu enggai enda ari mit. Enti iya udah besai nyudah nemu utai udah kelalu nemu pasal dunya luar. Dunya sitan ku aku dunya luar tu. Dini enda. Ya. Panyu disebut dunya luar di luar Jesus magang nya. Nya alai enda tau enda ngangkat ke iya laban utai tu enda tau enda bertukar. Amen. Enda tau enda betukar generasi ke generasi enda tau enda betukar. Amen. Kitai meda uhh generasi ke generasi ba Elia tauka ba Elisa dikangau ke Tuhan enda mati iya. Nurun utai nya ari atas baka kuda ngemai utai ari belakang lalu ngambi iya pulai. Enda mati. Amen. Tua enda ulih mangai ke pengidup tua ngagai orang nya enti tua enda nemu sapa orang nya. Setakat baka tua bejako aja bedau chukup. Bedau chukup menyadi dalam Kristus. Tua mengalami iya sebagai experience tua enggau Tuhan. Amen. Aku udah nya aku nemu. Mimit mayuh pan reti nya ukai ga kitai majak nama nya oh Tuhan aku ka tu aku ka nya. Enda. Sekurang-kurang iya siti dua tiga dalam pengidup nuan empu udah dikena Tuhan baru kitai nemu bekeni gaya iya. Jesus madah enti nuan enda percaya ka aku kalau kamu tidak percayakan saja saya percayakanlah apa yang saya buat. Reti kitai pechaya nama utai ke udah digaga aku. Baka sehari tu tua penuh enggau tusut runding. Confused tua. Keliru tua enda nemu keni gaya. Selalu kingat ke pengawa Jesus 2000 taun ti dulu udah mati ke nuan enggau aku. Anang enda selalu ngingat ke pengawa Tuhan. Nuan ngingat ke pengawa Tuhan reti nya pengawa Jesus nya tadi ngelaban runding sitan. Mereti kitai. Nyadi Tuhan nemu nama semua utai ba dalam pengidup nuan. Ka utai nya petang tegayam, udah ga petang tegayam ga agi. Nyadi tua bekenya aja bejalai. Ba dalam mata Jesus, semua utai nya terang magang. Nya mih iya ngakim enggau kekudusan. Iya ngakim enggau keadilan iya. Nemu dua. Nyerahka diri ngagai pengidup ti kamah, kitai meretika ba dalam Episus bab empat ayat 17 sampai 24. Lalu udah nyerahka diri ngagai pengidup ti kamah. Orang tu iya nya mata ati enggau runding iya udah ditutup, udah dibalut, udah dibelit sida ular. Udah dibelit duit. Ya. Udah nama nya udah dipampul dunya ba mata. Udah buta. Anang nak bejaga-jaga kitai begulai enggau orang kaya, begulai enggau orang miskin. Semua meh. Hmm. Anang nak bejaga-jaga kitai. Dini aku nemu pengawa den, nama pengawa suba taja pan serumah. Tua Mikal bela sama gereja Kalvari. Dini aku nemu nama utai ko Mikal. Pengidup Mikal aku enda nemu. Nama enda udah tu legi iya bejalai kini aku enda nemu kini penunga iya. Contoh iya. Sama brother Merudin pun sama. Aku enda nemu keni gaya. Nya alai utai tu iya nya perjalanan kamu dengan Tuhan. Laban aku ukai Tuhan ti meda ati kitai siko-siko au. Ti bisi karunia puji Tuhan ya. Nya alai Tuhan nemu semua utai. Taja pan selalu disebut tang enda semua kitai ngambi serius pasal utai besetu. Takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Nyadi, sida tu di baruh kuasa pemetang. Orang tu iya nya orang ngembuan Tuhan enggau orang ke enda ngembuan Tuhan deka nyerah pengidup sida ngagai pengidup ti kamah, chunto iya, dengki. Kitai enchuri, kitai bula. Betul. Dini ulih nya sigi te nature kitai ari suba nya ari aki ini kitai Adam enggau Hawa. Sigi te orang bekenya kitai tu. Nya runding. Sitan, runding dunya. Tang enti aku madah, aku deka ngelepaska nuan, nuan enda tau enda begetu, enda tau enda bekenya, titihka aku, enda tau enda dibaptis, ti nya dibaptis enggau Roh Kudus, baru nuan meda tauka nuan ulih tama ngagai Kerajaan Tuhan. Aku ke ngempu Kerajaan Tuhan nya, Kerajaan Roh di dalam Jaku Tuhan. Aku berkuasa, ukai Sitan, ku Jesus. Amen. Nyadi, pengawa dengki enchuri bula tu siti pintu Sitan ti ngasuh sida legal tama dalam pengidup nuan. Nuan ngembuan pemangah, enti Sitan meretika pengidup kitai bisi pemangah dia, gurit ku iya madah, go ahead ku iya, senang ku iya. Nama kebuah? Iya bisi ngambi utai utai ba aku iya ku iya. Nya utai precious nama kitai, nama utai precious nya utai ke harta ti beharga iya nya pemangah bisi ba nuan. Senang ati ku masuk pengidup ditu. Nya ke udu enchuri senang, senang ku masuk ngagai pengidup iya. Nya ngasuh aku legal masuk laban ne bisi ngembuan sikap ti enchuri. Sikap ti mangah. Sikap ti enggai ninga jaku Tuhan. Tinggi ati. Ego. Nya meh ngasuh Sitan tu naka ulih iya ngetanka kitai. Nama kebuah deh ngetanka iya? Tanka aku meh. Nama kebuah deh? Iya ngembuan pemangah. Tanka aku. Laban pemangah nya bisi biya ku iya. Gaga Sitan. Ji kitai merati. Berhati-hati kitai. Pia mega ngagai pengidup orang ti suam-suam baka ku madah tadi. Pengidup ti kamah tu nadai utai bukai. Iya nya pengidup ti di luar Tuhan. Pengidup ti ngasuh Tuhan tu tadi dipantang ba regang baru. Udah ga dipantang 2000 taun ti dulu, kereja kitai ga pengawa eka diatu nunjukka kitai nyu mantang Jesus baru reti nya, reti kitai. Nyu mantang iya baru. Ya. Tuhan sudah mati 2000 taun yang lalu, tetapi apabila perbuatan kita yang tidak baik, yang buruk pada masa ini, itu secara tidak langsung akan menyalibkan Yesus kita. Bayangkan, berapa kali kitai ngereja pengawa ti nentu manah, iya disalibka aja, disalibka aja, turun salib, turun. Pedis amat nya. Indah iya dijamah orang, mua iya ukai mua Jesus agi, enda dikelala bala sida hamba iya. Sapa orang nya? Enda dikelala, udah kelalu balat. Amen. Enda dikelala. Ke pagi tu enti nuan nadai aus ke Tuhan, nadai ati begiga ke Tuhan, menting ke diri empu aja, nyamai kitai ngeleka ke pengidup lama. Salah siti chunto iya. Ya. Menting ke diri empu tu nadai dalam list Tuhan. Nadai. Amen. Nadai ati begiga ke Tuhan tu pan nadai ba dalam list iya. Nama kebuah? Domba aku mendengarkan suara aku, lalu mereka akan mengikuti aku. Adakah pada hari ini kita ini adalah domba-domba Tuhan? Bisi kena kita ninga jaku Tuhan. Amen. Tuhan ngangau ngelembah lembut, tang ba belakang iya beapi-api. Nama kebuah? Nature iya. Nama kebuah beapi-api belakang? Aku nunggu orang iya ke degil, iya ke enggai ngelala aku. Udah ngelala aku iya lalu terus ditarit dunya. Orang baka nya deka diukum aku. Kitai merati iya, enti nuan mati nuan bedosa, Sitan nama nya menyiksa nuan sementara aja. Tang ba pengujung iya nama, kedua-dua Sitan enggau orang kena pechaya nya bela sama diukum ba lautan api. Ambi, ambi ke banding, gunung berapi udah chukup angat. Bayangkan, empai masuk dalam gunung berapi nya aja kitai udah lela. Anang agi enti kitai nyemerai-nyemerai ba gunung berapi nya, bayangkan lautan api. Murka Tuhan. Dunia roh iya lebih nyata agi. Dunia sepiak ku kitai, ukai sebayan. Ukai sebayan. Roti sebayan ku kitai. Ukai ah. Semina duit endur aja. Neraka enggau surga nya aja. Amen. Tang kingat, lebuh nuan betumbuh dalam Tuhan, mayuh utai ngachuk kitai. Amat chukup mayuh. Tang nuan atau enda, kering. Nama ko Jesus? Aku udah ngalahka dunya, ku iya madah. Nyadi kita enda tau enda kering, ku iya. Saya akan memberikan penolong iaitu Roh Kudus ngagai kitai semua, ku iya madah. Nya meh nuan enda tau enda aus ke Tuhan. Enti kitai enda aus ke Tuhan, reti nya nama? Kitai enggai bepangai ba Tuhan. Enggai. Enti tua enda enda bepangai ba Tuhan, tua enggai bepangai ba Tuhan, reti nya tua enggai pengidup ti meruan, tua enggai janji Jesus, tua nyangkal pemati Jesus nya ukai Tuhan ke mati nya, mensia ke mati nya, ukai Jesus. Saudara saudara kitai sepiak, nama ku iya? Saudara kitai sepiak madah, Enti iya disalip ke dia bah kini penunga Tuhan deh. Panjai cherita nya. Tang nya tadi meh mimit mayuh kitai enda tau nak nemu. Ya. Lebuh kitai nemu jaku Tuhan secara tidak langsung engkau dan aku tahu bagaimana keinginan Tuhan. Nyadi kitai nemu kitai bisi karunia nemu ke jaku Jesus. Enti dalam jaku orang putih discernment, kati ku iya, ke nya mih. Nyadi secara automatik tuan nemu atai kaban tua kia bu bejako iya, tiap kali iya bejako aku ngasai ka aku berunding dulu ku. Abas ku ngena jaku Tuhan dulu. Ok ngam. Baru tua masuk. Abas ngena jaku Tuhan. Ukai abas enggau penemu tua. Amen. Atai orang Nya kenya kenya jako ba tisi pending tua. Ok. Dinga ke dulu ok dinga abis. Abas baru oh enda enda betul tu begetu bakih. Laban utai tu besetu ko kitai bekenya bekenya ko kitai. Abas mampai ngabas diri empu jaku Tuhan ba pengidup kitai mega. Nya alai enti kitai merati kiamat nya meh nama kebuah Judas Iskariot nyual Tuhan nyual Jesus ngena 30 duit singkap pirak. Ketegal pengawa ti kamah, reti nya ketegal iya dipilih reti nya. Kitai nemu dalam pejamuan kudus tauka penyemuan last iya amat enggau Tuhan, bisi madah Tuhan dia, Jesus nya. Sekeda kita deka nyual aku, ku iya. Sapa nya Jesus? Lalu bepegai duko, sapa nya? Kitai ulih nyerang, ku iya. Enda, ku Jesus. Tang Jesus meri ngena tanda. Amen. Puji Tuhan. Nya ku rindu, Tuhan, Jesus, enti iya ngajar nuan enggau aku, iya meri tanda. Semua pengawa iya, semua management pengurusan iya, step by step. Lebuh ka ngukum nuan, Aku enda tau madahka nama kebuah nuan enda tau nak diukum, aku enda tau nak madah ngagai nuan nama kebuah aku madah begetu, laban nuan deka diukum, laban nuan nadai pengidup ti meruan. Aku enda tau madah baka nya dulu. Warning. Enda alu meda nya salah alu denyak ke kin ngagai api. Denyak enda. Pengawa Jesus iya step by step, proses demi proses. Amen. Iya enda alu terus nama nya alu nganu kitai, alu enggai meda kitai enda. Ukai ba dalam list dalam ati iya tauka pengidup iya ke deka iya nya ukai. Nama ku iya sebedau iya mati, Aku deka siko pun anak domba aku enda lenyau. Siko pun enda lenyau ku iya madah. Laban kawanan domba nya udah diberi Apai aku ngagai aku, aku betanggungjawap nyaga semua sida iya. Aku enggai siko pun lepas. Amen. Tang bisi kawanan domba nya ti ngelaban aku, ti lari, aku enda tau enda ngambi iya pulai baru. Nya tusah. Kai nama? Kita mengambil anak domba yang sesat itu perlukan kuasa untuk menariknya. Laban iya di baruh pemetang, ditarit kemudidan dunya. Ditarit ke tiap malam ngagai kelab. Tiap malam oha nya nama nya. Tiap malam mih daun sekupung. Ditarit dunya mimit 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 sampai utai nya tadi nah terbiasa, udah terbiasa kitai nyukian addiction. Tusah nya. Enda tau enda dibuai pengidup lama nya. Pengidup lama bertentangan enggau pengidup baru. Judas Iskariot enti kitai meratika ba Matthew bab 26 ayat 47 datai ke 50. Matthew bab 26 ayat 47 datai ke 50. Lebuh Jesus agi benung bejaku, Judas datai. Iya nya siku ari sida ke 12. Mayuh amat orang ke betangkinka pedang enggau bebaika pemalu datai enggau iya ari asuh sida tuai imam enggau sida tuai bansa. Nyadi, orang ke nyual iya udah meri siti tanda ngagai sida. Ko iya, Oh, Judas pun nemu. Judas pun ka meri tanda. Ka meri tanda. Tu tanda ukai entu tanda manah nya tu. Bejual ketegal duit, buta mata laban duit. Debalut duit. Anang kitai ngasuh dunya tu nyadi ketuai dalam ati kitai au. Duit nya kitai endang lala bini anak kitai. Nyadi ba ditu iya meri tanda. Orang ke disium aku nya meh iya, tangkap iya. Judas mansang ngagai Jesus lalu bejaku, Tabi pengajar, agi ke ulih tabi pengajar ku. Meri hormat sebedau nama nya, sebedau Jesus ditarit ya. Kitai meda licik amat tu. Hormat nama nya nyual pangan diri empu, nyual raja iya empu, nyual orang ke ngidup iya empu ti meri pengidup ti meruan, nyual orang ke ngempu ti kaya raja ba serega din. Tabi pengajar lalu nyium iya. Ku Jesus bejaku ngagai iya, Unggal, kereja enggau jampat utai di deka dikereja nuan. Sida iya mansang, megai iya lalu nangkap iya. Puji Tuhan. Peratika berau jaku Tuhan kita. Kereja enggau jampat, ku iya. Bring it on, ku iya. Puji Tuhan, aku rindu baka nya. Nama penusah bisi datai ba nuan baka ke sehari tu? Bring it on. Baik kitu, ya, kitai bisi Jesus. Tang tua mesti ka bisi iman. Enti bring in on tua nadai iman, alah tua. Amen. Bring in on tua bisi iman ngagai Tuhan, bisi kaul rapat ngagai Tuhan. Nya meh tua enda tau enda serius dalam Tuhan. Pemati nya ukai dimain-main. Indah seput tua pun kemaya Tuhan, Tuhan ngambi tua pun tua enda nemu. Amen. Menyadi dalam Kristus. Pengawa Judas tu nunjukka endang sigi amat-amat dibelit sawa. Sawa meh ku aku. Dibelit ripung laban enda nemu utai. Amen. Iya ka mani-mani. Mani basha ku iya. Tang iya enda nemu iya nama te pengawa ti digaga iya nya. Nya meh Jesus madah ba pengujung nal iya sekali, ampun ke sida iya. Tuhan ampun ke sida iya, sida iya enda nemu nama pengawa ti udah digaga sida iya. Amen. Ampun ke sida iya. Dia meh pengampunan baru bermula. Au, iya ke real amat. Laban legi kitai mereti kau, baka ni kitai tau ngembuan pengidup ti baru legi kitai ninga. Nyadi ditu kitai meretika Judas Iskariot tu tadi. Ya, Jesus pun madah kereja enggau jampat, ku iya madah. Puji Tuhan. Laban kitai mensia enti udah baka nya ngembuan pengingin ti jai. Amen. Ngembuan pengingin ti jai. Nombor tiga, enti kitai meratika ba Efesus bab empat tadi iya nya seruran ingin deka ngerejaka semua macham ulah ti kamah. Nyin tadi pengidup ti kamah, ulah ti kamah kurang lebih aja. Nyadi tu lebih ngagai ati kitai mensia. Ati kitai mensia. Pengingin ti jai nya dikumbaika pengingin tubuh. Kitai nemu nama pengingin tubuh? Iya nya bertentangan enggau kedeka Tuhan. Semua nya enggi Sitan. Kingat ke, pengawa ti kamah, ulah ti kamah bertentangan enggau ajaran Tuhan. Pia mega bertentangan enggau pengingin tubuh. Mereti kitai, keinginan daging kitai. Ya. Contoh iya kitai begusip, ya, kitai ngakim orang. Nya meh nama kebuah Ananias enggau bini iya Sapira tu tadi mati ketegal nama bula ke Roh Kudus. Ya. Seduai iya mati laban seduai iya bula ke Roh Kudus. Ji kitai meretika ba Surat Pasal Kereja Rasul, bab lima ayat satu datai ke lapan. Surat Pasal Kereja Rasul, bab lima ayat satu datai ke lapan. Tang siko lelaki ke benama Ananias enggau bini iya Sapira nyual sebidang tanah ari aum seduai melaki bini iya. Iya naruh sebagi ari duit nya mai teda duit nya lalu ngengkahka duit nya semak kaki sida rasul. Peter lalu nanya iya, Ananias, nama kebuah Sitan udah ngasuh nuan bulaka Roh Kudus? Lalu ngasuh nuan naruh sebagi ari reta tanah nya? Lebuh tanah nya apin dijual, tanah nya endang agi nuan, ukai enda? Lalu lebuh tanah nya dijual, duit nya endang sebarang ku nuan enggau, ukai enda? Nya alai, nama kebuah nuan ok berunding? Nya key point berunding. Deka ngereja utai tu dalam ati nuan. Nuan ukai ngemula. Ok. Tadi berunding, tu ngemula. Ngemula ke kami, tang ngemula ke Allah Taala. Lebuh Ananias ninga jaku nya, iya rebah lalu mati. Semua orang ke ninga pekara nya bela takut magang. Bala orang ke bujang datai mungkus bangkai iya. Ngesan iya keluar lalu nguburka iya. Kira tiga jam udah bekau nya, bini iya pen tama enda nemu utai bini iya tama. Enda nemu utai ti udah nyadi, Peter lalu nanya iya, Padahka ngagai aku, kati tu semua rega tanah ti dijual seduai laki nuan? Oh, percobaan kita ya. Peter nanya iya. Saut iya, iya lalu nyaut, Au, ku iya. Nya meh rega iya. Enti nya rega iya, nuan pan sebaka enggau laki nuan Ananias. Ke nya reti iya. Nyadi, seduai melaki bini iya. Mati tekala nya ketegal bula, ketegal runding enda betul. Kingan, ukai ketegal penyampau duit. Ukai ketegal penyampau duit. Runding iya udah dibalut, udah dibelit. Amen. Lalu ngadaka pintu sitan iya nya bula. Ngujung ke magi enggau enda ikhlas enggau enda nama enda semua lalu iya bechiping ati. Nya kebuah iya diukum Roh Kudus. Nadai siko orang nemu pengidup siko nya enti enda Roh Kudus ti bisi iya nemu ke lebih dalam. Nadai siko orang nemu fikiran Tuhan kalau tidak rohnya sendiri. Begitu juga dengan manusia. Amen. Nya alai diau dalam penakut. Ukai reti nya aku madah diau dalam penakut hari-hari ba kompeni tua takut. Ukai baka nya. Ukai takut ke sitan. Ukai ke takut panjuk sitan. Siti aja. Semina Takut ke Tuhan. Amen. Tuan enda tau nak takut ke Tuhan. Nya meh pengingin ti jai tu tusah amat lebuh iya. Iya iya semampai mempengaruhi kitai pengingin ti jai laban semua nya ari ati dulu baru ke runding. Dari mata jatuh ke hati. Aa. Dari hati keluar. Amen. Ya, semua nya ari ati. Enti ati tua udah jai, tua enda ulih bepura-pura ka nyadi orang manah. Enda ulih. Amen. Nama kebuah? Pengawa ti jai mesti ka bebuah iya ka nunda Tuhan. Pengawa aku ku Tuhan atau enda bebuah ku iya. Nya alai sida ke bisi ngembuan pengaruh nya nah Ke enggai pan sida iya ka bekeni pan iya enda tau enda setaun ngaga piring ngagai orang nya reti nya tua nyembah tauka tua memberi hormat ngagai orang ke meri tua kuasa nya. Taring babi, kebal. Amen. Semua ti ke bansa nya. Orang ke migai nya pan nyus baka enggau tuan iya ga. Pasuk ke taring babi, pasuk ke kebal lalu rigang-rigang tubuh mit rigang-rigang. Tang bisa, Sitan nulung iya. Secara original iya, nya kuasa Sitan ukai kuasa iya. Betul? Tang laban iya nerima, nya kebuah iya bisi nya. Nyadi dia bisi nama? Bisi ukai betulak ansur iya. Bisi syarat enti nuan ka ngambi utai tu ari aku, aku ngambi utai tu ari nuan. Iya meri utai manah tang pengidup nuan didempu aku. Nyadi, pengidup ti lama iya nya. Pengidup ti nadai Roh Kudus. Kitai meda perbezaan pengidup ti lama enggau pengidup ti baru ya. Pengidup ti nadai Roh Kudus, lalu orang nya empai nesal ati, lalu bebalut enggau dosa. Kitai meratika ba Galatia bab lima ayat 19 datai ke 21, pengingin tubuh utai dikereja mensia endang nyata. Sama-sama kitai ninga. Bambai, runding ti kamah, kereja ti kamah, besembah ke engkeramba, bemanang, bermunsuh, charut enggau pangan diri, kepapas, belaya, bepechah belah, beripih, ngining orang, pemabuk, berami enda beiga-iga, enggau utai ti baka nya. Aku meri kita jaku tangkan, baka ti udah dikerejaka aku suba, Orang ke ngereja utai nya enda ulih bempu Perintah Allah Taala. Enda ulih. Terang-terang Jesus udah madah ngagai kitai. Sama mega, kitai nemu pengingin tubuh tu iya nya di luar lis Tuhan. Pia mega enggau sepuluh ukum Moses nunjukka pengawa tu nadai ba dalam lis aku, ku iya. Sama. Sepuluh Ukum Moses, iya ke diambi Moses ba Gunung Sinai 40 hari 40 malam nya. Nyadi kitai nemu iya madah ditu, Anang nyembah petara bukai. Anang ngaga engkeramba ke diri empu neladan utai atas langit, baruh tanah, dalam ai. Anang enda bebasa ke nama Tuhan kitai. Intu hari Sabat lalu gaga iya nyadi hari ti kudus. Bebasa ke apai, indai enggau. Bebasaka apai enggau indai nuan. Anang munuh orang. Anang butang. Anang ngenchuri. Anang besaksi bula ngelaban orang. Anang inginka rumah orang, bini orang, enggau sapi orang. Nya meh pengawa-pengawa orang ti enda ngembuan Roh Kudus. Kehidupan yang lama harus dihancurkan. Amen. Nyadi, pengidup ti baru iya nya pengidup ti nitihka Roh Kudus. Iya nya nesal ati ngerejaka pengawa Tuhan. Enti nuan nesal ati, nuan enda tau enda ngerejaka pengawa Tuhan. Nesal ati nadai orang merintah pengidup tauka ati nuan, kusung, bahaya. Sama, udah nuan dibaptisa, nuan enda tau enda ningaka jaku Tuhan, kerejaka pengawa Tuhan. Action. Reti kitai. Galatia bab lima ayat 21 datai ke 26. Lebih kurang aja. Ko iya madah ditu berami enda begiga enggau utai ti baka nya aku meri kita jaku tangkan ko iya. Enda bempu perintah Allah Taala, ku iya. Tang, ku iya ditu, bisi madah iya, tang, ku iya ditu. Buah Roh Kudus iya nya pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penetap ati, penelap, ulih nagang diri, nadai adat ngelaban utai nya. Lalu orang ke enggi Jesus Kristus udah ngeregang tubuh sama enggau peneguk enggau pengingin iya. Enti kitai idup nitihka Roh Allah, awakka Roh nya meri awakka Roh nya meh ngiring kitai. Anang sumbung, anang nyemekih pangan diri, anang ngining pangan diri. Amen. Sama semilan buah roh enda tau enda ditanam ngagai semua bala Kristian. Semilan buah roh iya nya kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan dan penguasaan diri. Laban kitai enda tau enda ngatur pengawa kitai empu deh. Aram kitai meratika ba Episus bab empat ayat 25 datai 32. Episus bab empat 25 datai 32. Nya alai badu agi bula. Awakka semua kitai nyebut utai ti bendar ngagai pangan diri. Laban semua kitai tu raban siti tubuh. Anang bedosa lebuh kitai ringat. Anang ringat apus hari. Lalu anang meri peluang ngagai Sitan. Sitan baru ke disebut iya dia. Orang ke penchuri enda tau enda badu agi enchuri lalu ngereja pengawa ti menyana. Ngena jari iya empu. Ngambika iya bisi utai dipekunsika enggau orang ke suntuk. Anang mansutka jaku ti jai, tang semina nyebut jaku ti manah kena ngemansangka pengarap orang ba maya ti ke patut. Ngambika jaku nya meri berekat ngagai orang ke ninga bisi kuasa dalam jaku nuan enggau aku. Lalu anang ngenusahka ati Roh Kudus Allah Taala ke udah dikena ngechup kita bisi ba dalam enggau nuan baka ke pagi tu, ngechup kita ke hari penembus. Buai semua dengki, tabiat ngeransi, pengeringat, jaku laya, tabiat bejaku ke orang enggau semua ati ti begedek, lalu nelap enggau pangan diri, siru enggau pangan diri, ngampun pangan diri, baka Allah Taala dalam Kristus ke udah ngampunka kita. Nya alai kitai enda tau enda ngasika jaku Tuhan, laban enti sehari tu nuan nitihka Tuhan, nitihka Jesus, John bab 14 ayat 15 madahka, Enti nuan ngasika aku, nuan deka nitihka perintah aku. Sapa-sapa aja bediri ba ditu tauka sapa-sapa aja. Ya. Duduk ka, bediri ka, dini-dini endur. Individual secara personally. Kitai sayauka Tuhan, kitai nitihka jaku Iya. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus, bekeni kitai tau ngembuan pengidup ti baru. Iya nya pengidup dalam roh, keterubah amat iya nya nerima pemati Jesus. Tu meh bekeni kitai tau ngembuan pengidup ti baru. Nerima pemati Jesus nama kebuah? Laban darah iya Jesus nya nuchi dosa kitai. Mayuh reti nya enti ku ka nyebut nya. Tang ditu darah nya nuchi dosa kitai. Enda tau enda nerima pemati Jesus. Enggau nya tadi Jesus nganchurka semua pengidup lama. Isaiah bab lapan. Isaiah sorry bab satu ayat 18. Ku Tuhan bejaku, Aram kitai ngatur pekara tu, kita nyau mirah dibalut dosa. Tang aku deka masuk kita Tuchi baka seleju. Taja pen kita nyau mirah redam. Iya ga mirah redam kaki. Kita deka nyadi burak baka bulu bedus. Nyadi, nadai penanggul menyadi dalam Kristus. Bekeni kati utai pengidup lama kitai? Nama utai keka ku, ku Tuhan? Chukup meh. Ngetu meh. Bekenya aja. Ngalih kitai. Iya ke pengidup lama tulak kitai. Diatu kitai ngambi pengidup ti baru. Pengidup Tuhan ti dambi kitai nyadi ke pengidup kitai laban Jesus ka nyadi iya empu ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Laban ba John bab 14 ayat 6 madahka, Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Nyadi, kena nuan betungkat, iya nya jaku aku. Kena nuan bejalai ngiga pengidup ti baru semina bisi ba dalam aku, laban aku udah madah, Aku meh jalai, aku meh pemendar, enggau aku meh pengidup. Nyadi semua nya merujuk ngagai Jesus magang. Nyadi kitai enda tau enda nerima pemati Jesus. Nuan nerima pemati Jesus, kitai nerima semua utai ti disemayaka Jesus. Amen. Nombor dua, tua enda tau enda nitihka teladan Jesus laban tua udah nerima Jesus. Reti nya tadi, kitai ngerejaka pengawa Tuhan ukai semina perchaya aja. Uji kitai mereti nama pengawa uh, ti udah digaga Jesus. Iya nya Pilipi bab 2 ayat 8. Iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentuk ke mati, indah mati ba kayu regang. Ngasi, taluk, setia nyentuk ke ujung adan, pengabis iya. Amen. Jesus nadai madah nuan setengah, udah nya nuan panchit aku meri nuan mahkota idup. Enda. Aku enda ngira nuan dudi, enda ngira nuan dulu. Yang pasti, sapa yang sampai, ku iya. Siapa yang sampai deka diberi aku enggau mahkota ti meruan belama nya, pengidup ti meruan belama-lama nya. Nya alai kitai enda tau enda nitihka peneka Tuhan lalu nitihka iring Roh Kudus ba dalam pengidup kitai. Kepenudi iya, nombor tiga, nyerahka pengidup lama ngagai Jesus. Pengidup lama nuan enda tau enda dianchur, enda tau enda diputuska lalu diserah ngagai Jesus. Anang muai baka nya aja laban iya deka ngagai nuan baru. Mesti ka diputus, dianchur laban nya pengawa ti betuaika Sitan. Awakka kitai nyerah pengidup lama kitai ngagai Tuhan lalu nerima pengidup ti baru. Nuan enggau aku enda tau enda nyangkal diri empu sereta ngesan regang kitai lalu nitihka Jesus ti pengelepas kitai. Nama kebuah? Enti nuan ngaga pengawa nya pekara nya, reti iya nuan amat ngerejaka pengawa Tuhan. Ukai ba mulut aja. Ya. Mayuh orang ba mulut ja tang ati iya kitai enda nemu lah kitai ngai bejaku. Munyi ku aku tadi nya perjalanan nuan enggau Tuhan. Amen. Aku enda ulih ngaga nama-nama, semina madahka aja. Tang tu perjalanan hidup engkau dan Tuhan. Mark bab lapan ayat 34 datai 35. Iya lalu ngangau orang mayuh sereta enggau murid iya, lalu bejaku ngagai sida, Enti orang nitihka aku, awakka sida iya badu berundingka diri empu, ngesan regang, sama lalu nitihka aku. Barang sapa nitihka aku, Barang sapa, laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri, deka ngelenyauka iya, lalu barang sapa ngelenyauka nyawa diri ketegal Aku, enggau ketegal Berita Manah, deka ngidupka iya. Nyadi ditu Tuhan lebih ngagai pengidup nuan atau enda diserahka ngagai Aku. Nyadi, keterubah iya, Tuan nerima pemati Jesus. Kedua, Tuan nitihka teladan Jesus. Ketiga, Tuan atau enda nyerahka pengidup lama ngagai Jesus. Awakka pagi tu, menyadi dalam Kristus, ukai semina jaku aja, tang awakka personally, iya nya nuan empu meh berandau enggau Tuhan, besampi enggau Tuhan. Bisi utai ditanya, tanya ngagai Tuhan. Iya ke bisi utai ka didoa kitai, doa ngagai Tuhan. Laban Tuhan ningaka sada ati kitai. Amen. Baka iya ninga sada sada ati Paul dalam jil. Amen. Jadi nuan enda tau enda nemu pengawa Tuhan iya nya pengawa ti kudus. Aram kitai besampi. Kitai angkat awakka Tuhan nego ati enggau nego runding kitai. Ngambika pengawa kitai di dalam Tuhan enda timpang. Amat meh kitai tu enda sempurna, betul, tang jalai udah diberi, nyadi nuan enggau aku enda tau enda betanggungjawap. Laban kerajaan nya udah datai ba ditu iya nya jaku iya tadi kerajaan nya.